akuluakulu tikonatu chikalata chimene chikusewera pasikeni pa tobo chikalata chimenecho chachoka ku ofesi wa mtsogoleri wa dziko komanso nduna ndipo amene wasayinira ndi mlembi wamkulu kumeneko amene watu ndi a Justin K. Saidi. Tikaona date ya chikalata chimenecho chinalembedwa ndithu pa 11 February chaka chino cha 2026 nde utenga umene chikalata chimenecho chikufotokozera akunena zona kuti akuchepesatu maulendo amene nduna zaboma komanso achiwiri ake amakhala akuyenda kuzunguliratu Malawi nde ambiri takhala tikutsatira bwino kuti nduna komanso ma deputies ake amakhala ali zunguli kulowera uku ndi akuti mtsogoleri wa dziko anakhala chete kuona zimenezo ndi pamene kwabwerano chikalata chimenechi kuti anthu amene kuyenda aziyendatu kamodzi pa mwezi ndipo ngati pazikhala ulendo ofunikira kwambiri opitirira pa ulendo umene ayikira umodzi pa mwezi akuyeneka zona kuti azipeza approval kapena kuti chilolezo kuchokeratu ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko. Zimenezi akuti akuchitira dala pofunano kutsatira ma austerity measures amene anayikidwa kwinako ndikuti akuchepesa kuonongekatu kwa chuma cha dziko la Malawi. Makosana chimene tingaziwe nchonera kuti apita munthalika zimakhangatu tisakuona zimene zikuchitika mdziko komano ili ni little sense amakhala kuona ndithu safuna kupanga akangopanga action yake imazakhala yodzidzimusa kwambiri. Ne tikakutengani mbuyo pang'ono nzika zambiri zokhuzidwa kuphatikiza pamenepo mabungwe oti si aboma akhala akuyankhulapo makamaka pa nkhani zokhuzana ndi kuyendayenda kwa nduna komanso achiwiri ake. Takhala tikuona ndithu bungwe lija limene limadziwika kuti CDED kapena kuti Center for Democracy and Economic Development mosogozedwa ndi a Sylvester Namiwa anakhala akubwera kumachitisa misonkhano ya nkhani kumazayankhula kuti nduna komanso ma deputies ake akuyendayenda kwambiri zimene ndi zosemphana ndi ma austerity measures amene anayikidwa. Siokhawo sotu amene anayankhulapo pa nkhani yokhuzana ndi mmene nduna zimachitira pakati pamenepa tinaonapo kuti a Bertha Bangala Chakhadza amene tu amachokera ku Ekama anazayankhulapo nkhani yokhuzana ndi mmene government ikuyendesera zinthu zake. Kuphatikiza pamenepo tinazoonaponso a Philip Chilongo omwe ndi katswiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino anazayankhulaponso mmene nduna zimachitira komanso a Michael Kayatsa amene ndi governance advocate nawonso ndithu anathirapo mlomo mmene zinthu zake zimayendera mu ulamuliro wa chipani cha Democratic Progressive Party makamaka potengeranso ndi ma austerity measures amene anayikidwa nde iwo a Chilungu ankazapanga target nkhani yokhuza ndi high cost of living komanso ndi mmene akuyendera akuluakulu amenewa ankazafotokoza zonena kuti kuyendayendako anthu aja amakhala zoti akutenga ma allowance kuli ma fuels ndi zina zotero zimene amakhala akugwiritsa ntchito zomwe zimakhala zikupanga drain misonkho ya Malawi. Ulede Malawi ali burdened ndi misonkho yochuluka nde zinthu ngati zimene zingati sizikuonedwa bwinobwino zikhala zikuperekabe chipinjo ku mtundu wa Malawi. Kuphatikiza pamenepo ngati tinatsatira bwino zionesero zimene amachita ma vendor komanso ma traders pa nkhani yokhuzana ndi misonkho paja zionesero zimenezi zinachitika kuyamba pa 2 mpaka kuzafika pa 9 February 2026 maderatu osiyanasiyana. Tinaona kuti ku Blantyre, ku Zomba, konzuzu komanso kulilongwe ndipo jama demonstrations amene aja amazakamba nkhani zokhuzana ndi misonkho kuphatikiza pamenepo ndi system imene anapanga introduce bungwe la Malawi Revenue Authority. Komano chinthu china chomwe mwina anthu sinapange notice mu makalata amene anthu amene aja amakhala kulemba amazafotokoza kunena zona kuti ngakhaletu aboma akubweresa misonkho yochuluka motere nduna zake komanso ma deputy ndi akuluakulu ena aboma ali kaliki kusangalalatu ndati kugwiritsa ntchito misonkho imeneyo imene akwadula anthu kumavutika konewo ndati ali busy kumangoyendayenda kutane kusangalala zoti anthu akuvutika pasipa sizimakhuza zoti cost of living yakwera sizikuwakhuza ndi ma austerity measures amangopanga kodi apply kwa anthu osauka okhaokha kwa anthu oti ndandale akuluakulu andale aboma sizikuwakhuza bwanji. Ndi ma demonstrations amene aja matenga makalata kumakasiya kwa DC
of which ndoti makalata amenewo mwanjirana yake ndoti mtsogoleri wa dziko amakamufika komano amakhala ngati kuti sakudziwapo china chonse, sakuona zimene zikuchitikazo. Panalinso ma demonstrations ena amene anachitika pakati pa ameneno anthu okhuzidwa amene amazitchula kuti nzika zokhuzidwa anali mabungwe osiyanasiyana anangophatikizana pamodzi ndikumanena zonoti ni nzika zokhuzidwa. Anapanga ma demonstrations amene amanena zona kuti cost of living yakwera kwambiri, mde kuzabweranso kukwera kwa mafuta galimoto kuphatikiza pamenepo ndi cost of living. Ndi nthawi imeneyo ankapanga demand kuti anduna a mining komanso trade atatula pansi maudindo ponena kuti alephera kugwira bwino ntchito zawo. Komanso sizokhazo anazatchulaponso nkhani yokhuzana ndi kuyendayenda kwa nduna zaboma komanso ma deputies yake. So zinthu zonsezi mukazipanga male zikuona kuti mtsogoleri wa dziko amakhala ngati sakuona, komano amakhala akuona ndithu, akumva ndithu zimene anthu timakhala tikuyankhula. Nawo posatira zimenezi ndi chifukwa chake taona kwabwera chikalata chimenechi. So zikuoneka kuti apita Mutharika anazalingalira bwinobwino kuti pasamangokhala walk the talk ayi, ndi chifukwa chake amazabwera ndi chiganizo chimenechi kuti nduna ziziyenda kamodzi pamwezi. Ngati angapitire pamenepo kuti pali zinthu zofunikira kwambiri azipanga siki approval kuchokera ku ofesi yawo. Ndi kumazalingalira kuti kodi chiganizo chimenechi chikubwera pa nthawi inoyi bwanji, kodi makamaka monga amene tafotokozera kale kuti apita Mutharika amaoneka kuti amakhala chete koma akulingalira mozama kwambiri, potengera kuti iwonso ndi chitsanzo chimene timaona kuti apita Mutharika sakonda zoyendayenda. Penanso anthu timatha kuyiwalira zoti apita Mutharika ali pa State House pomwepa, even kuona kuti atulukako apitatu kaya ku city center kaya kuti ayi ndithu, koma amakhala ku State House komweko. So zinthu zonsezi amachitira dala, makamaka achiganizo chimenechi achitira dala pofunatu kupanga easy tension imene imabwera kuchokera kwa anthu amene apanga ma demonstrations, komanso ma press briefing amachitidwa ndi anthu ngati a CDD. Kuphatikiza pamenepo ndikuti apita Mutharika anazalingalira bwinobwino kuti imene itokhala ngati njira yofuna kupanga address credibility gap imeneno amayipanga sport ma governance expert eja amayipanga analyze yokhuzana nimene akuyendesera utsogoleri wawo. Sizokhazo ayi, ngati njira imodzi yofuna kuteteza kuonongeka kwa mafuta galimoto amene nduna zimakhala zikugwiritsa ntchito pamene zimayendayenda kuzunguliratu ku Malawi, kuphatikiza pamenepo allowances amene ndunazo zimaphulira kandidate ma deputies awo paja kamakhala ndi ma security personnel ndena utero onse aja amakhala zonora kuphulira kuphatikiza pamenepo ma driver. So ngati njira imodzi yofuna kupanga align ndi ma auxiliary measures, ndifuna chake abwera ndi chiganizo chimenechi. Mukatsatiranso bwinobwino mmene anayipangira hando nkhani yokhuza ndi Jenasa ma penalties yake muthanso kwaona bwinobwino mmene anayendera, ngakhale zinayenda mwakachetechete koma nkhani zake ndi zimenezo. So anthu atha kusiyanisa ndithu ulamuliro umene unalipo kalekale wapita wa chipani cha Malawi Congress Party mmene amachitira mtsogoleri wake paja ntamene janda kuti a Dr. Lazarus Chakwera ndi amene amakhala patsogolo kuyendayenda kupita uku atukakumana ndi mafumu, ayi kuli mwambo wa mapemphero, ayi ndithu akupita ku America kuli zakuti, ayi ku Dubai kuli za mafuta government to government, zambirimbiri kuyendayenda zomwe samaonekera kuti zinthu zimenezo zimapangisa zonena kuti chuma cha dziko la Malawi chikhale chikuonongeka. So mtsogoleri amafuna azikhala chitsanzo, kupereka chitsanzo kwa anthu amene akuwasogolera. Ayi menemo ndimene nkhani zake zikuyendera, kutheka tomwe ndi maganizo pa nkhani imene pamaitu kamba zona kuti apita Mutharika amene ni mtsogoleri wa dziko la Malawi akuoneka kuti alanga nduna zawo pamene akuti nduna iziyenda kamodzi pamwezi kuthesatu zimene zinaliko zachisawa zomangopeza kuti nduna komanso ma deputy zingozungulira kupangatu drain misonkho ya Malawi. Ngati maganizo amene alipo fotokoza ni comment section, koma mulemekezanso maganizo anzathu. Sewole panga like video imene komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndi chingoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.